Et nous allons commencer la soirée avec les candidates numéro 10 et 55. Félicitations, félicitations à nos premières finalistes.